Azul fell-awen, azul d-iniɣ, azul akked aḥmayan. Walaɣ kra n leḥwayeǧ akkenni, yettɣaḍ-iyi lḥal, wigi akka yettarran iman-nsen akk les Algériens, surtout inselmen les Algériens. Kini, je touche pas les Arabes de l'Arabie Saoudite, neɣ le Koweït, neɣ tniɛin Rebbi, mais le problème c'est que les Algériens, les Arabes algériens-agi, ttarran iman-nsen d inselmen, tineslemt-agi déjà ur tt-fhimen ara, wallah ma ẓran Ḥemza anda yenza, n'importe quoi. L'essentiel, mi ara heddren i uqbayli, l'essentiel mi ara d-seknen iman-nsen, lɛin i sɛan ar Leqbayel, soit s drapeau n Palestine, soit s tneslemt. Mi d-yenṭeq uqbayli, ad s-dewren ɣef tneslemt, mi d-yenṭeq, winat amek i s-qqaren, uqbayli, ad s-dewren ɣef drapeau n Palestine, dɣa truḥ kan akkenni, aqbayli yuɣal imir. Tellement ẓram akk s lxuf akk i ṭṭfen l'Afrique du Nord pendant 70 ans, i ɣ-neqqen, i ɣ-zellun, i znuzun tilawin-nneɣ di Lkaɛba Crifa, 60 ans, pendant 70 ans. Wac d ayen ur xdimen ara i wergaz n l'Afrique du Nord, neɣ i tmeṭṭut, neɣ i ugrud, neɣ i winnat, ukren-aɣ tilawin, wwin-aɣ s lǧaziya-nni-nsen akkenni, wwin-aɣ iṣurdiyen, wwin-aɣ lmal, wwin-aɣ igerdan, wwin-aɣ tulawin, zlan, nɣan, ulac ayen ur xdimen ara bac akkenni ad restaurin lislam-agi-nsen. Yuɣal uqbayli d axewwaf, mi iwala aɛrab kan yettɛeggiḍ Allahu Akbar. Maɛlic, wagi atan tewweḍ-d tura pire que zik-nni. Zik-nni meqqar nesɛa des têtes, am Dihiya, am Aksil i yezlan Ɛuqba. Zik-nni meqqar llan yergazen i yettqabalen. Tura akken llan ttagaden inselmen, ttagaden tineslemt, ttagaden Lqur'an Lkarim, am akken zeɛma existe. Tura ad m-d-iniɣ Ṛebbi-nsen nutni, Ṛebbi-nsen par rapport ar Ṛebbi-nneɣ nekkni. Nekkni Ṛebbi-nneɣ déjà nṭalab-as a ɣ-iḥudd, nṭalab-as a ɣ-iɛiwen. Nutni Ṛebbi-nsen ttḥuddun-t. Ṛebbi-nsen izellu, Ṛebbi-nsen ineqq, d lmektub, iketteb, ak-yekteb ad txedmeḍ aksida, d lmektub, d ak-iketben d Ṛebbi, ak-igzem iḍarren-ik d Ṛebbi. Yeɛni, beaucoup de choses, Ṛebbi-nsen ixeddem-itent, yeɛni kan akkagi. Diɣen takit ilaq ad teẓẓalleḍ bac akken Ṛebbi ad k-yawi ar ubrid, umbeɛd de l'autre côté, d Ṛebbi i d-iheddun. Ah ya ddin Ṛebbi Muḥemmed. Inna, lḥaǧa akk meḥsub i yesderwcen, ma akken ara k-inin, Ṛebbi xuliqa ssamawat wal araḍi, après, annect-agi, yeṭṭef igenni, yeṭṭef lqaɛa, yeṭṭef lebḥer, yeṭṭef itran, iṭij, ddin Ṛebbi Muḥemmed, ad d-icɣel d yiwen waɛrab yettẓalla di lǧameɛ bac ad t-yawi sani? Ar lǧennet ǧahennam. D ccɣel d yiwen n waɛrab aḥraymi, neɣ n uqbayli ineslem, ad t-id-ixezzer Ṛebbi, bla Ṛebbi ma yeẓra akk texistiḍ akk Ṛebbi-agi, ma yeẓra texistiḍ. I tura agad Ṛebbi, mais c'est pas, tura ma yesɛa ixeddamen diɣen, yesɛa une société, yettɛassa-ken, dinna ur ẓriɣ ara, yettmerki-ken. Yeqqat yeṭṭef lǧennet, yeṭṭef laxert, d ameddakel n Ɛezrayen. Yeqqat yesɛa Ɛezrayen diɣ d acrik-is. Ttu, d Ɛezrayen axaṭer ad k-yeṭṭef ɛadab n lqebr-nni Ɛezrayen. Annect-agi irkelli, rnu-yas beaucoup plus ayen ineqqen ay atmaten. Ad tettwalim lebḥer. Ad tettwalim lebḥer. Ha? Inna-k d Ṛebbi i t-id-ixelqen. Anda ara d-tedduḍ ay aqmayli ineslem bac ad k-id-iwali Ṛebbi keččini ar l'océan, neɣ ar lbeḥr labyaḍ lmutaweṣṣeṭ, neɣ ur sɛiɣ ara kini, neɣ ar usigna-nni ma ileḥḥu yekkat-d ugeffur, neɣ am winat. Anda ara d-tedduḍ axi d Ṛebbi akk, teqqarem d Ṛebbi akk i d-ixeddmen ccɣel-agi. Ha? Anda ara d-tedduḍ keččini, bla Ṛebbi ma yeẓra anda texisti. Rnu-yas yeṭṭef lmal, yeṭṭef ssiɛqa, yeṭṭef ayen. A ddin Muḥemmed, a ddin Muḥemmed, tixer ur ttamnet ara l'Algérie, ur ttamnet ara l'Algérie. Muqel kan di tmurt-ik. Ayen teṭṭef l'Algérie, ayen yeṭṭef le gouvernement algérien, ṭṭfen waɛraben deg ifassen-nsen, ad k-tqellin. Trisiti qellan-ak, pourtant tesɛiḍ axxam, txedmeḍ s tidi-inek, txedmeḍ axxam, theggaḍ-as la douche, ṛṛubiniwat. Mais ayen akk ad txedmeḍ s ufus-ik, atan a sidi txedmeḍ. Lameɛna le problème, ayen i k-teṭṭef ddewla deg ifassen-ik, atan tesɛiḍ axxam, trisiti ar ɣur-sen, kksen-ak trisiti. D acu ara txedmeḍ? Inɛel bu uxxam am win. Atan tesɛiḍ axxam, txedmeḍ-as akk les barreaux, txedmeḍ d lḥebs. Donc la sécurité wuɣur tella, ar ddewla, tekkes-ak-tt. Ad ruḥen ad k-ɛerrin, ad k-zlun, mu txedmeḍ les barreaux n wuzzal neɣ tiwwura n wuzzal. Ahan tesɛiḍ axxam a sidi, ah, tesɛiḍ axxam, les robinets, tout ça. Aman ulac. nutni deg ufus-nsen. Yerḥem baba-k, ini-yi-d d acu tettnadim ar ɣur-sen. Rnu-yas lakulat, ha nutni i ten-iṭṭfen. Tameslayt tesɛiḍ, fkan-ak-d tameslayt nniḍen s ddreɛ, aya. Ammet, crève. Yerna ad d-neṭqeḍ akin, ah, kečč mačči d ineslem. Qal lluɣa lɛarabiya, a sidi, amek akken akk tura. Ad ken-ihdu Rebbi, ad ken-ihdu Rebbi ay Iqbayliyen. Mačči akkagi i ttayna. Akka, atan tura a sidi, ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, tesɛiḍ axxam a sidi, tesɛiḍ la villa, a sidi, déjà acheté berra n wuzal, ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, a sidi, bien, ass-agi ur xeddmeɣ, ad ruḥeɣ ad dewceɣ, ad txedmeḍ ṛṛuḥ ulac aman. Amek ad txedmeḍ? Tesɛiḍ tisebbalin, amek i s-qqaren akken, tibaṣanin, truḥ-d yemma-k ɣef 4 n ṣṣbeḥ, neɣ tekker tmeṭṭut-ik ɣef 3 n ṣṣbeḥ, teččur ibidunen, teččur ijirikanen, teččur ibaṣanen. Mbeɛd, atya, ceɛleɣ la chaudière. Amek ara tceɛleḍ la chaudière, ulac aman? Amek ara nexdem ihi? Yella lgaz-nni lqaɛa. Yella nnafex-nni lqaɛa, neɣ amek i s-qqaren? Aseḥmu-yi-d aman, leɛnaya ma tcucfeɣ. Ah, ulac lgaz. Xaṭer lgaz-nni anda yella, anwa t-iṭṭfen? D ddewla. Ah, ulac lgaz, ad teqqimeḍ akken d amerku. Wellah ar teqqimeḍ d amerku. Ad tcucfeḍ s waman isemmaḍen i ccetwa, d lekdeb, deg usemmiḍ, d lekdeb. Même deg unebdu, ad d-iniɣ Rebbi Muḥemmed, nekkini ttagadeɣ aman isemmaḍen. Même deg unebdu, Muḥemmed, a Rebbi, la Rebbi ma cucfeɣ. Ah, lebḥer, déjà, deg unebdu, ad tettwalim, mi ara nekcem akken ad nettergigi. Surtout nekkni nekker-d dans un pays chaud, donc lḥaǧa isemmḍen akk nettagad-itt. Ah, ayen ay Iqbayliyen, agad Rebbi, ur tettxemmimem ara ciṭuḥ, ur tettmeyyizem ara. Ah, ayen agad Rebbi, ur tettmeyyizem ara, acu yuɛren i la Kabylie, ad tt-nerr akka. Ah, ad neṭṭef tura Friḥa neɣ Ɛẓazga neɣ, ur ẓriɣ ara, abɛaḍ tudrin akkagi ixedmen centre de la Kabylie, ad nesɛu l'aéroport, ad nesɛu am nekkni am medden. Kik tenna yiwet teqcict yumayna, texdem un paragraphe akkenni, tenna-yas mennaɣ deg Rebbi yiwwas ad ruḥeɣ syagi ad rseɣ i Tizi Wezzu, ad dduɣ i le bus direct ar Buzgan. Et c'est vrai, ad rseɣ di Tizi Wezzu s l'avion, am nekk am aɛerbuben-agi yettrusun di Alger, di Qsenṭina, di Wehran, di ddin n Rebbi-nsen. I nekkini acuɣer? I nekk acuɣer ur sɛuɣ ara l'aéroport? Ayen? Ayen ur sɛuɣ ara l'aéroport nekkini? Ah, agad Rebbi ay Iqbayliyen. Ah, wi xaṭ kunwi deg umkan l'aéroport bnan-awen leǧwameɛ. Ah, bnan-awen leǧwameɛ. Ah, ilha, ilha. D acu trebḥem? Xedmet le bilan-nwen tura, a wid ittẓallan, anda d-tegram? D acu d-tewwim? Aya, ad neṭṭef tura win ikmaṣin taẓallit, ad d-nini i 2000. I 2000, aql-aɣ 2023. Ini-yi-d, est-ce que tbeddel fell-ak teswiɛt? Neɣ teqqimeḍ toujours di lmizirya-nni, neɣ toujours txeddmeḍ la chaîne ar uɣrum, la chaîne ar uyefki, la chaîne ar la mer, ad txedmeḍ extrait de naissance, yerna s taɛrabt, mačči s tmeslayt-ik, ha? Ah, ini-yi-d kan, ma yella wacu ibeddlen fell-ak? Rien n'a changé, rien, rien, rien. Ça ne changera jamais, parce qu'ils veulent te détruire, ay Aqbayli, bɣan ad k-rẓen, ad k-ssufrin. Ad k-skerhen lḥayat, ad k-rren d aderwic. Muqel, wellah, ad d-yenna yiwen n ṭṭbib, ussan-agi qeṣṣreɣ yid-s ɣef tmurt, yenna-k ayen yellan nombre les diabétiques, ar d ayen ur tettamneḍ ara. Ayɣer le diabète-agi généralement yettekk-d lxuf, les cauchemars, akk neɣ amek, les chocs, tout ça. Yenna-k aṭas, aṭas i ihelken diabète, surtout mi tɛedda tmesni, twalaḍ aṭas i yeffeɣ leɛqel msakit. D acu trebḥeḍ ar ddewla-agi? Azekka, 19 mars, neɣ melmi akka tura, 19 mars, ad teqqarem, la plupart n Leqbayel qqaren vive l'Algérie, ayɣer? Bac ad ruḥ ar tmurt. Acu ad truḥeḍ ar tmurt-inna, mi mačči inek, mačči d tamurt-ik, d tamurt-nsen. Ah, ad truḥeḍ comme un étranger. Mačči d tamurt-ik, ad truḥeḍ tu es un étranger. C'est un étranger, ad terseḍ di l'aéroport-nsen, ad k-id-regmen s Rebbi, kfu-yi lqecc-ik. Yezmer ḥal ad k-id-yergem, yezmer ḥal ad k-yerr lḥebs, yezmer ḥal, parce que tu es kabyle, c'est tout, c'est pas parce que, wellah, ama hwa-yawen, ruḥet sqizbet-asen akken i wen-yeɛǧeb. Nwala Ḥmed Uyeḥya, axi, il était leur commis, un commis de l'État, un esclave de l'État. Il est où? Twalam winat-nni, amek i sen-qqaren akk tura, ugaden iɛeddan akk, mačči yiwen, de toute façon, Xalid Mesɛudi, neɣ Weld Ɛli Lhadi, neɣ akk tarbaɛt n Ben Yunes, Ɛmara Ben Yunes. Twalam anda d-ggran tura? Twalam akka Ɛli Ḥeddad, acḥal isqazzeb, ḥna اللغة العربية، ḥna نتكلم باللغة العربية، اللغة تاعنا، anda d-teggriḍ a Ḥeddad? Ah, wigi akk c'est des exemples ǧeɛleɣ, ah, anda d-yeggra Ɛmiruc-nni, ah, yemmut wwin-t ar lḥebs, s lmut-is wwin-t ar lḥebs, ah, iḍelli kan atan nniɣ-awen-id belli argaz aqcic yemmut di Fransa, condamné à perpète di tmurt, ur setḥan ur neḥcamen, argaz yemmut mazal ad t-tebɛen ula s winat s lekwaɣeḍ belli atan condamné à perpète bac ad ssimsen i twacult-is, ad ssimsen i tfamilt-is. Ah? Acu ssiɛqa-yagi? Acu ssiɛqa-yagi? C'est parce que iḥemmel taqbaylit, parce que d aqbayli. Akka neɣ xaṭi? Ay Iqbayliyen, ay Iqbayliyen, agad Rebbi. Agad Rebbi, ɛyiɣ nekkini, wellah ar ɛyiɣ. Aḥeqq Rebbi ar ɛyiɣ deg-wen, aḥeqq Rebbi ar ɛyiɣ di la race pourrie, yeɛni yeṭṭafaren iɛerbuben. Ɛyiɣ i la race pourrie yeṭṭafaren inahen-agi akk inselmen-agi. Tixret i tneslemt, agad Rebbi, ur ttagadet ara. Aẓar ddeɛwessu, a xuya, ma tettagadem ddeɛwessu, neɣ tettagadem, ur ẓriɣ ara nekkini, ǧahennama, ad kecmeɣ deg umkan-nwen. D nekk ara ikecmen deg umkan-nwen. Ma yella kra lɛadab n lqebr, nekk ad t-yawin. Am Muḥemmed, umma-ines, yewwi ddeɛwessu akk, yenna-as, les douleurs akk ara yilin i lumma-inu, ad t-awiɣ nekkini. Ba nekkini, les douleurs akk ara wen-yexdem Rebbi, nekk ad t-yawin. Ma yella tettagadem dɣa s Rebbi-agi dɣa irkelli, ruḥ ad txedmem ddunit-nwen. Ulac win, d lekdeb Rebbi ad k-iḥemmel ma tnekreḍ laṣel-ik. D lekdeb Rebbi ad k-iḥemmel ma tnekreḍ tameslayt-ik. D lekdeb Rebbi ad k-iḥemmel ma tḥemmleḍ Muḥemmed, tkerheḍ yemma-k, tekkateḍ di yemma-k neɣ di weltma-k. D lekdeb, wagi mačči d Leqran wagi, nɛawen déjà d taktabt pornographique, ihedder ala ɣef tlawin, ihedder ɣef lqetila, d ay yettilin deg-s. Les films-ines akk i tektabt-nni, ad tmenniḍ ad teččeḍ asebbaḍ. Xas akka ur ssineɣ ara mliḥ Leqran, smeḥsiseɣ, ttwaliɣ agawa, ttwaliɣ akk ugad i d-issefhamen. Nekk ad amneɣ agawa, ur ttamneɣ ara wayeḍ. Ad amneɣ Ferḥat Imaziɣen Imula, ur ttamneɣ Aziṭuṭ. Ad amneɣ akk. Ad amneɣ akk Iqbayliyen ileḥḥun ɣef teqbaylit, akken ibɣu yili, ur tabaɛeɣ ara aɛerbub ara yi-d-inin Leqbayel leḥrar, neɣ ad tmesxar yis-i, neɣ ad d-yettawi lweqt yis-i. Arrêtons, arrêtons, arrêtons. On en a marre de vous. Ḥeqqa Rebbi ar neɛya deg-wen. Tamurt-nneɣ, ugad Rebbi, mačči akken i tella. Ah, semmal ileḥḥu lislam, semmal leḥḥun leǧwameɛ, tuɣalem akk d ifenyanen, luzinat ulac, iɛsekriwen, iǧadarmiyen, din Rebbi. I tura ur d-nettɛawad kan, tettwalim d amek i tḍerru. Tettwalim? Ula d Rebbi-agi ma yella existe, iquss-iken-id. Rebbi-nneɣ aqbayli, iquss-d akk Leqbayel. Wellah ar terwim d lmizirya, terwim d ccer. Mazal, mazal tettabaɛem Rebbi n Waɛraben. Acu yesɛa Rebbi n Waɛraben? Yif-it Rebbi aqbayli. Rebbi aqbayli yesɛa tizemrin, yesɛa lefhama, yesɛa Leqbayel, yesɛa le peuple kabyle, il est très instruit, très motivé, kullec, yesɛa la volonté, yettwali ar zdat. Mais Rebbi n Waɛraben, yettwali kan lǧameɛ, taẓallit, ad d-yuɣal ar deffir. Tixret, agad Rebbi, ili-ken d irgazen, ili-ken d inaṣliyen dɣa d ṣṣeḥ, ḥemmlet tamurt-nwen, ḥemmlet iman-nwen. Ah, ḥemmel iman-ik a sidi, ur ḥemmel ara nekk, ḥemmel iman-ik. Ḥemmel iman-ik, ḥemmel yemma-k, ḥemmel baba-k, ḥemmel win i k-id-yesɛan, ḥemmel lejdud-ik, ḥemmel amezruy-inek. Voilà Leqbayel, un coup de gueule kan i rrajiɣ, ma ttwaliɣ akka aṭas n Leqbayel i yebɣan ad ruḥen le 19 mars-agi. Donc, nekkini ad wen-d-iniɣ, Rebbi-inu nekkini yif Rebbi n Waɛraben, Rebbi-inu nekkini yif Rebbi d-yefkan Leqran i Muḥemmed, Rebbi-inu nekkini yif akk Rebbi n yinselmen-agi yekkaten aqerruy-nsen ar lqaɛa, Rebbi-inu nekkini yif akk, ur ẓriɣ ara, akk leǧnas, yif-iten akk. Yif tout le monde, yif akk Rebbi-nni yellan di ddunit. Ka Rebbi-inu zeddig yelha, nḥemmel-it, ur t-nettagad ara, ur ɣ-yessexlaɛ ara, ur ɣ-yekkat ara. Neqqar kan d ayen yelhan, nettdemandi-as ayen yelhan, yettkunsiyi-aɣ, nekkni ur t-nettḥudd ara, netta neqqar-as ḥudd-aɣ, parce que nefka-yas azal, nefka-yas lqima. Ma d kunwi ḥuddet Rebbi, ǧǧet imawlan-nwen, ruḥ ad tḥuddem Rebbi-nni i izemren i yiman-is, ahat ma existi dɣa d ṣṣeḥ, kul yiwen amek i tella lɛeqliya-ines, ruḥet ad tdifundim Muḥemmed-nni, ad tcehdem fell-as belli d Rasul Allah, ruḥet ad, ur ẓriɣ ara nekkini, ad tettmennim, ad terfadem ifettasen-nwen ar igenni, ad tekkatem iqerray-nwen i lqaɛa, bac ad wen-d-yefk. D acu ara k-id-yefk? D acu? D acu tebɣiḍ ad k-id-yefk? Aha ini-yi-d, aql-ak-id di ddunit. Après, acu k-yewwin tura di ɣer lqaɛa, ad s-teqqareḍ a Rebbi, ma tekkaḍ aqerruy-ik ar daxel lqaɛa, ṣafi a Rebbi, seddaw tmurt i yella diɣen ṭṭlam. Ah, rfed ifassen-ik ar igenni, hḍer-as a sidi. Ah, ma kettuḍ aqerruy-ik ar lqaɛa, lqaɛa, Allahu akbar. Amek ṣafi seddaw tmurt i yella, amek? Acu-tt la manière? Tumneḍ s wannect-agi? Akka, ma akken ssneɣ Rebbi, Rebbi wat akk deg igenni yellan. Ḥaca wagi n Waɛraben, ur ẓriɣ ara. Ahan a sidi, yeṭṭef igenni, yeṭṭef lqaɛa. Ah, asaḍu-ines deg igenni, la chambre-ines seddaw tmurt. Akkagi tebɣam ad txedmem, neɣ amek? Ama yeṭṭef igenni, yeṭṭef lqaɛa. Akka k-id-iṣaḥ keččini, k-id-imuqel keččini, ay avirus amecṭuḥ. Acu teswiḍ kečči bac ad k-yefk lqima Rebbi? Déjà amɛellem-ik, le patron-inek, le patron ɣur txeddmeḍ ur k-yefka ara lqima. Ccix ur k-yesɣaren ur k-yefka ara lqima, ur k-yefka ara azal. Président de la République-agi k-iḥekmen ur k-yefka ara lqima. Pourtant c'est un individu par rapport à Rebbi. Keččini, ad taɛḍa la justice ad tettergigiḍ am winna, am tgerruṭ tamecṭuḥt, am tyaziḍt. Ha? Am tyaziḍt, ad tettergigiḍ la justice zdat le procureur, zdat le juge. Ha? Ay, ur k-id-yettsellik ara Rebbi-agi. Rebbi-agi ilaq ur ixeddem ara ayen yelhan. Neɣ akken akka i yebɣa Rebbi, wwin-t ɣer lḥebs. Awi d Rebbi i yebɣan diɣen. Acu tessiɛqa-agi? Acu akk wannect-agi? Voilà, d akarti ḥemmleɣ, ḥemmleɣ ad ruḥeɣ ɣer dagi, ad tekkseɣ lxiq. Hata, tanemmirt-nwen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, tanemmirt tameqqraḥant. Ad s-nini kan i yimeḥbas, ṣebret, ay yellan. Aɛrab mi yerkeḍ-ik, yerkeḍ-ik. Ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ṣebret kan. Wigi akka yessusmen, yeṭṭfen iqemmacen-nsen ur d-nṭiqen ara. Am les chanteurs, am les acteurs, am wid yesɛan ciṭuḥ le poids, am les journalistes kabyles, am les écrivains kabyles, ur d-nhedder ara ɣef imeḥbas, ur d-nhedder ara ɣef tmurt taqbaylit, ṭṭfen tiqemmac-nsen, susmen am yeqjan, xaṭer normalement d nutni ara iruḥen ɣer lḥebs, mačči d les jeunes, mačči les étudiants neɣ les jeunes msakit ara iruḥen ɣer lḥebs. Normalement akk kunwi, akk kunwi, akk ma prof d'université, ma ilaq ad truḥem akk ɣer lḥebs, xaṭer d kunwi d ddeɛwessu n tmurt. Kunwi d ṣṣeḥ d ddeɛwessu n tmurt. Teɣram, tfehmem, tesɛam imekwan, tettagadem lḥebs. Alors que meskin les jeunes-nni ur yesɛi ara rien du tout, la d taxxamt ur tt-yesɛi ara. Awal-nni awen-t-id meskin. Mi iruḥ ad idewwec, ilaq ad s-d-ḥmunt tbaṣaṭ n waman. Tbaṣaṭ n waman. Taservyat ad tefreq netta d wayetma-s. Xas yesɛa taxxamt, ur yesɛi ara taxzant. Ameṭreḥ, qrib ma ṭṭla l'éponge ar lqaɛa. Mi d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, ur d-truḥeḍ ɣer lxedma, ad terreḍ ɣer sbiṭar, yerẓa-k wammas-ik. Ḥaẓer-d un kiné bac akken ad k-iṣwani. Ha? Felsen-k, felsen-k. Lxedma ulac. Ad tettwaliḍ weltma-k txeddem s 300 euros, yerna ẓriḍ amek i txeddem, amek i d lxedma-ines, yerna tessusmeḍ am uqjun. Rran-aɣ d lburdel. Tamurt taqbaylit, teqqarem kunwi, Ḥmed Aberkan kan i wen-isehlen. Iǧadarmiyen i wen-idderbizen ar yexxamen, ttawin yessetmaten-nwen. Widak weɛren. Wid tewwin i wen-ikksen ɛeryan, win ur s-tezmirem ara. Ḥmed Aberkan i wen-isehlen di TikTok neɣ deg winat, ad tergamem. Subḥan Allah lɛaḍim. Ma d wagi i d Allah lɛaḍim-nwen. Ha, kul awal, subḥan Allah lɛaḍim. Umbeɛd, muqret ay atmaten daɣen, takit, lmut, lmut. Lmut, lmut kan. Lmut. D kunwi i imeṭṭlen, d kunwi i iqqazen, d kunwi kullec anda tella ddewla. Amuḍin, d kunwi i s-d-iǧemɛen iṣurdiyen, d kunwi i t-yessufuɣen ar l'étranger, d kunwi i yettazzalen, anda tella ddewla? Ad d-teffɣem 19 mars, ḥareq ddin n Rebbi n yemma-s, win itettun lbaṭel i s-ixdem le gouvernement algérien. Ah, yagad Rebbi, ayen i wen-yeḍran, ayen i wen-iḍerrun, en tant que Kabyle, yerna ad theddrem, ad truḥem 19 mars, ad truḥem 19 mars. Mais c'est une honte pour vous. D lɛib fell-awen, ameqqraḥan. D lɛib, d lɛib, d lɛib ad ken-id-walin Waɛraben, tettruḥum ɣur-sen, ad twaliḍ les lives-nsen fell-awen. Ččan times. Ma d aqbayli, ččan, ad k-yini vive Palestine, ad k-yini, bac ad k-d-yini Imaziɣen, ad k-d-yini vive Imaziɣen, ad k-yini ad steɛṛfeɣ s Imaziɣen. Non, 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 xaṭi, jamais. Jamais. Ad teqqarem l'Algérie ur sen-ttserriḥ ara. Bon, bien sûr, ur tettserriḥeḍ ara i l'Algérie, mais anda tesɛiḍ la base ur tettserriḥeḍ ara. Sɛu tura taxxamt, umbeɛd xemmem ad tebnuḍ la villa neɣ ad tebnuḍ abâtiment. Aha tura ad k-id-tṣaḥ taxxamt anda ad tegganeḍ. Ula d taxxamt ur tesɛiḍ ara di tmurt, tmurt-ik déjà. Sɛu meqqar isem-ik a sidi. Vive la Kabylie libre et indépendante, ad t-id-iniɣ, ad t-id-ɛawdeɣ. Kerhen-k, kerhen-aɣ. Lmak ur d-innulfa ara kan akka, mačči yekker-d Ferḥat, neɣ yekker-d wihin, neɣ nekker-d akkagi, neqqar-as ilaq ad nefreq tamurt. D nutni i yebɣan annect-agi, d nutni i d-isnulfan lmak-agi. D nutni i yeppusin lɣaci ad rewlen fell-asen, kerhen-aɣ. Kerhen-aɣ di kullec. Voilà, tanemmirt-nwen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, tanemmirt tameqqrant, smeḥt-aɣ kan.